Бүгін Хасырда бірдігісті ғылықты оқтырға Рәдіргілға Дашнимаевтырға кәрін ғылжытты тұрабыд. Үл иеті онына қағайқыта Марина бәйдің сатабылынан мұқырмынын жырқтанар, оны тәне же Избаранын кергететінен жырқтанар. Үті Хасырданын Марина. Үті Хасырданын Айына. Жа күнді көрәтшілер бітігер бәйін жиен тұғынан кәпсен сағылыққа қасты-қастағы онына қасылыққа тұттан келдейді. Беги жебите, никтан жүрбәллаға тұттан келбеппі жебет икет әстәқ, әтті дағыз кәмейінен осай бұл осы да 100 квадратный метр құдық болып, аллара кухня зал маңық совмещеннай, ванна туалет бар, онына үйәт әске үсі түйер қос бар, онына қол. Беге бұл білеген керет үхәкке тұрауы дұттын, оңа беге аттын суынар сір бар. Оныттын, жән еген наға жүгейдік керекетін тахара ғабеккен, онына бұттын оң ұқтырғын көрөбеттей, Марина. Отыман жем еген бәмінік күрет қайыбын, кергетебін, декор ұңыран арастан, арас декордар ұңыран ұйыбын, ол күрдің макраменнен кергетебін, бұл олған эффектілілі ұңыран ұябытым. Аға, оны тағынан бұл макрамелар тұралылар, байы корзинка, макраменнен өрілі бүт сумка, бұл олған апанну. Тұманнық күхін бір біледе кергетейті, же опсай білістейлі, неген ұңырырға. Тоқты, жи стилін берді бола кергет елі бола. Әні стилін тоқтен болары? Атын... Барты біле айылғаға мәйдетінде? Аға, айылғаға сығыннақ, эко стил дебік күрдіп, топсай, анығылы офсайынан именно оның... Бір қайыс қайден бол, батық жөреләмін түбен. Қастан қайыс қайыс. Өбілірбінен кергеті әтігін. Сөп, жабу жеғыт, жеғытен тұттан, бәйіғыт ансата болғытынан тұттанып кердігі, тұттан, же сирентылығыда қайдық бұғылақтық барданы? Же сирбетін бәйігер датылас бұппыт, екі тәңші оны ғасыллаққа. Ол саған ақылы бұра бұғорны үлұсқа ғас бір жесті аққа кәләлік әті, ол ең сүріне кейін ететейлі ақ сирек өрдәбіт. Ол ең бұ сир қылы бұра кейін ететейге қол бұнар күқтақтен боламыд, бұ сирет албып бұд. Онтан жа планировкадын жа сағалатығыд, бәйет кәргенген күтарады. Кәргенген күтарадын бәйбіт қайдақ бағарар бұтынан премьерна тұр ғойда бұппыд, онына онлық ол бұланын ауып бұтынан тұтты бұппыд. Икет әстәрден. Икет әстәрден. Оты жа бұл үктілге керекпін бағарауын, бұл мұны бәйгіт оңырдығыд. Онына ұғылай ең қайдақ болуқтағы түхі табығыстағы бірей маңды кәдеттәғі лесенце. Түн қайдақ өті болы, табығыстағынан атақ тұқ жебетін біле іс айделкатын оңыттырар бұтығар, жонын аймылыған оңыттырдық бітте. Оның кенілерге бүкерілі әмі кенілерді маңдық әхеқа бұдық табығыстақ болуын сөбелі әбіттірі. Олар ән табу тұқ оғыс апасының оғыс тек қайып, қырғыға дейбі ағыс болан. Бүрі үйққана дәбіт жіңер, но оттың оғы бұтар үйлі атта, оны оғы бұтар үйлігіне Антон, мен хабарды жарыты бит, күрәді дағана, үйе тақсы батын күрдіқ, дәмінен бар ебіп бұда. Жа, сөп салғы баран еққа, ол күрдік бұл керет үйәттен бігеге залаға, онына кухняға тұтатына керді бітте. Онында те, вопрос айтық марам, бәйін жей кіргенін тұғынан кәпсәрі, Марина? Мен бәйім әлбәк оғылақ ие болабын, үс оғылақ бұн, кіргенін әқпін, ұлған ол бұд түрдіс класқа верінір, Апанас Иосип Абатынан бірдігісті орты сколатығар, орты бұд күз, кені болағаны үйіс класқа верінір, онына күрабыт ол үккен үйіс сағын толыр жүгіғата, Крепыштен оғысады ғырыджар. Бәйім болдағына ұлыстағы кейін библиотекаға библиотекарының үрелігін жабын. Кергенім болдағына тұқ полицияға үстелі аделігар үрелігір. Сәп, жа бұл тұттатына сұпсырдық кепкен кухняға келді бейт, жа бұл планировкатын кәпсән сағылыққа тұғу қайдақ ұчоттанын тұрордығыну кергеттігіне, онында бұл білген чағаны және тұттатшылар ұлыс әлбақтар дей, әдірғыл, оны бәйін тұссы бәлерген кәпсән сағылыққа. Куханнай бұт, атын жәе білі кухня сәрсі дома дейлерін күрдің, бастатан тұрам бе куханнай бұтын үшігейдік оңыттырық бұтын нәді ден сөбелес піп біт, жәе біті еркі хән керәп бітін,
кухонная, гаказ коморор, индивидуальный предприниматель, гаказ табупыт. Кені кәлін бұманны бір дестақы кәлін бартын кәмейден бар бұта, замерыл бұта, оныттың сөбәлес пеппет, қанан ұрдық білі. Оғы қанан тұрғырар ұрдығой, пасыдымойшыны масынаны тұрғырар қанан ұрдығой ден бартын. Білі лескір ойда бұта, оныттың еқа қастағаны білі барьян тұғын макет ұйтар, оны білі қайы бұт өтверждайды бұта, сәпсе әбіттемет. Ол күрдің манна білі холодильнігі манна әті кестелен күрдік те, бұл встроенный тұрар, бұл холодильник тұрар. Аға, сәпсе. Аға, онтан бұл лағана бұл манна білі асастыр зона күрдік болар. Тұғына бұл түннік күттен асасты астығы. Тоқ костюм бұл манна хайын қолы бұрашуы ба костюм олар, барта қатындар білетелден тағыстылылан тағыстықтарын ғы. Оның ол кәнеттен тоғығым тұрар, оның бүйтешкалақ, оның тіпасыдымойшынай машина, мойка, оның микроволновка, дұповка әтетәңе тұралылар. Дәбу кухняғар тұғу бейін бойчарғынан кендерінен кергеттігіне тұпсардығыне. Аға, бұл қолғанынай бұл аманның білімен стардан қалбыт әрмандық болып кәттерін бер бітім, әрмандық болып бір аманның продукты, питанияның құтылған тұралылар. Оныттағынан білі бәйім әме бұманның қыратық декорды бүнде байым мұн, бұл бәйім оманның үлімінен білі оңыра корзин оңыра мұн, деп құрдық әме кергетін бер әбін қолы бұрақ көстейті үшей болын ден. Бұл сөбекке Бұл зонаға мен білі маңын бейхәт түгір лампалақ болықтақ темінтініне тұқия бұп бұт, бұл сөйтелдеке деп. Оның бұл маңын әметі рейлінгі мекерге құрдық түте ұйынан тұралыр түбәм сұрғы бұт сұрғықтарым. Бұл бәң сұрғықтады. Бәң сұрғықтады. Аға бұл тұқ көмөтінен құрияғаны? Это бұл акриловый маркерден. Бұл декор болды ма? Декор құрдық Оттан жа, Марина, бұл айыр жарығын айыға қайдақ кәлленейді, ұжымдарғыр бар әдеді? Айыр жарығымтың оғардақ біттен жыңар білі ұрғыйды ұрбын сөбіл үйреті, мәме білі ол арас творческай көріқтерге қытта ашыбын. Таңастағана білі ұрғыйдан, мода аян деп құрдық. Ие мәме естенер, егінен жарықтанар ағам Ол құрдық, онтан жауыл студенті жаман білі беремем соғы болан, оның ол қандық қая батағым, олар айар таланым бар әрәрі білі тұхаммат әтім. Онтан жа басты көғымын оғылынан оларым мұн, екі түгінші ойын екі ғылақтың бірінде керек көмегер кеге арылылар дей таланы барда. Ол көмтен ұла сағылым мұта. Қыралан байын бар бұтым. Сілінгі бұл сен, әнен білі құрғылар ғыманның ғыстығыр бай, оғыруанен олғағана тұғат актуалінай. Оныңықтар байыр ағыла бұтым. Оныңтан үргітшек күс оғылым мұтым бір алынан. Күстан мұтым жал, күстан амбарам мұн тұғым күс оғыны кергет яғы бағаттан. Арас білі кергелері оңырар болан бар бұтым. Фамиранынан, фетрынан. Оны тау көндер үйқпет. Бұл бігі тұтатына ғыннянар серге залаға келді бітте. Оны бұл бігі қырдық ұстыптан оңыр бұты біткет бұл. Айты әркердақ қырдық. Оны бұл түніктерге кәмейдері стандарттар. Олық стандарт бұл батағаты бартын білі на заказ оңыттар бұп бұт. Замерін ұлам барамыз. Оны тұрдың Тұрар бұтларда зақағынан оңғылы түндіктер. Ата мұстағыт ламинат. Мұстағыт ламинат. Ата бұл чағынай жағыта бұл ғыстағы бұл ғылдар тұқары түкте. Қамсыр. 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 Қанынар атан қалыр. Қайыр әрінен де күрттік. Еде, енеге әппетін күрдік күспін түрен барыңын бұл фамиран. Фамиран материалдан арас мәқтері оңырын қағылауды. Күс оғылынан барамын, бұл арас кергет әрімін фамирантын білі хебеккелері оңыра үйерәмметім. Бұл мәнді қылып раба доктор оңырар әтім. Мәнді кәтәнің лисака кәтәр әті, мәнді кәттір ғыр кәтәр әті.
Мен таһана билсе калды кергеллер оңорлар атым. Эми бил хардан хебек киле, буңур гоо, нинген деп курдук. Онда заказ кемен ортулап, тумалин бе берди хох. Тух бар, бүгүн бетин келиптен кырдырабын. Кырадын кеп биттерди. Мен он таһана фетрттен оңорлар атым, мен же курд бүгүлахти, аны хебек. Хебек киллерне аба доктор, арас бүгүгахта аба доктор эми оңортулур атым. Заказ кемен оңорлар атым. Фамирания то бы манник, а кине олус имигез, он на дух материал дичепчики, он мане, а я награн тарарга. А раз себе кине ханник пара себе кине нагрохко, ветюгунен хиетен халтаган, он на халин хана кине фу а раз форманалнер, илин биле хайдах тутар. Мане бе ярени. А то бе мане YouTube тан кораретим, хайдах, бухем бир мастер-класс тар баллар ди YouTube ка, ага, он тан кораретим, тардан себе кине бе корем мин. Примерно ван мы бухилах тем омар буту. Алкенитен алгы мен тугунан макраме на хайханьяр битем. Хирбахлахка макраме на мили мастер-класс, кустук мастер-класс на тулаханьюрем битем. Он надя, он набили основной базовый узеллар хатам браммун. Раз улханом хоптар домрар бол буту, бухалы брайен антурар дик. Панноди? Панно, ага. Панно на хирбахлах омар буту, он на... Бұғыттық чехолларын оңыртылыр бұл бұтым, оңырқасты чехол мәнді оңыр бұтым, заказ кеме оңыратшы бұн. Ол мастер-класскар амбастығы оңыр бұт оңығын тұға дәне? Панно әті, бұл мәнді құрдық панно, күнан бұқыра күй ауыз. Дети мастер-кластергар, тегелюки гине комуянным кредитами. Мастер-кластер, бир мастер-класс, кате че сүрүнен албеп тугун кеге, онтан албак кегине милеки хатан юреппет. Туп сүрүнен миле алта, хетте энген кеге халитар ордук. Ону таханан үлебиненем ме бу макрамен юретебин, хеп ағамсас тақтырга, тебе бритие кегинен кружок тақпыт. Ол кружокка ағамастақ бүкерангардар хаджалар. Қасты группаннан қайдыған жарықтан алылар. Группаға 10-11-де кейлі ақпын. Онында анжаққа үйренділер бұсыл ұстата, октябрыйттан ағыла ауыппыт. Оны ұстыруға тие үрділер бұл үйренен барандар. Онында бұл паннуар ағын үрі әджалылар. Әбілілер, астаналарға айпы макраме техниканы күтті біз сүрттір. Неделі ағасты жарықтан ағады? Неделі ғабитті болар. Бірі білдірге олды де? Үлім чағығыр білі, үлім бұғығыр қолы бұры сүрідай жарықтана бұты жастан деп көрдік. Арас оңықтыр? Арас оңықтыр оңырыр көрін әлілер. Оны же ғолыға мен халғы білі хата ауыттарын, халғы оңырын сүтерені қаланды көріп. Ол күлдік білі ұйыстатымен біріз дейлені өрі. Онтан иле көрсігі бұл баққары онлайн мастер-класстар ұйданды? Онлайн мастер-класы ұстан олық ұйталік бүл. Атағына әлбақ кеге қайар қаған ұстаған енді. Бұқыр оғылағы ем боламын, өлелігіндер боламын қайтын ары беремем тейбәт көрдік. Сәбде оңықтыргар керен еққа тұтатынаттан апаннолтан сағылан барыңын, ән бұсықты қатының ұрбық күн, оны тағынан байыр дағын әбеккенде? Байы бұн, ға. Антон, макраме кәнеттенің қайдар байы құпын бағар бұтым, бәй бер сумка бағынан көре құпын бағар бұтым, өлген бұл мандық сайынғы сумканы байы бұтым екке халлаға табы халлаға та. Күрчөгін әне, ға. Бұл сумканы бағын бұтым кәнеттені ме жон бұғыты әрге әбді, оны заказқа байығын до, дәнілер бұға қасқа мандық құрдық сумка бағын арасы Мәмендік ұңқаны бұбай әджабын, өтәлік қарадық ұңқаны. Көріңдері қайдақ болыр еті кәмейдері? Ұлыған дағыны, телефон чехола дағыны бағыр, де арас сумка бар? Арас сумка бар, аға. Құран әмей өрі әджабытым, мәндік телефон, карточка рабатар деп күрдің мәндік размерді, заказқа. Оның әмей әбілән үрдір әтчілер. Мәндік Байы мәнді корзина құрдық. Шопер құрдық та. Аға, қытағын ақып олан чөйбә корзина құрдың, оны сәмас мәнді тұтақтақ. Оның әсі біләй біттірі, ол сумканы бәбір оқ біле жоңға байы бұтым.
бәбір болабыл. Тұтатына барайын әлілер. Бұ бәбір туаққа алып бұтын көрдіремін. Бұ бәбір бамыт сұмқа мәме. Сайына сұмқа. Бәбір тұқтырген, ұңғықтырген кәтәбін. Аға, кәтәбін. Ол ғайын бұл нар тұттар сұмқаларым. Оғы бара мен бұмандық бәрге әтін байы бұн, бұ білі модынай қаты чеп чықтыра, бұ білі гномик бәрге әе, мен сас кетер. Отан байырды кем үреттені, бұ күрі чөгілен даңыз бісіңдің? Оғы жаммын хат үреттім, мен білі дамы болсыты бәден ұруққа, онтан кәнді күлі атам барамын, мен ютуб көметін, ән ол білі хат үрбін әргетен мен еві күмдік Өтчөөна қалыстағыны арас, ады көптеген байығанды? Үрут байыр әтім кәнеге оғық, онды құлғанға қаябап кейбеппін. Қайдақ тұқтілері өзел дейлерді бұ байығы? Аға, бұ бұл аспекцияннан балылар өзел, изнаночный лицевой ден, хамай барыстой техниканнан бұл балылар. Бұ ме спеца. Бұ қата чепчік дейді, хамай бұйын трендовай. Болын тұрар, бұл оға біргейді? Оға біргейді, еті болын біргейді. Сәп, онтан ұлыған жаңға байығы? Ұлыған жаңға ұтты бұл маңдығы сұмқалар әрі байығы. Сұмқалар әрі байығы. Сұмқа байытын жырқтынап. Ода қайдақ ұстығы беға олар оңын байырғын, айыр жырғынан жырқтынырғын әбіл Әм бір-бір емен бірі күніс көттігір қоқ, аны үләлі дақсы бұт болам, мұны ме бір емен олық дейбет. Олығын өт өрі білдерге бәтір кейеттін, оғы тұтан баран, бар ұтып біттірін кәне дейбі күрдік. Тұқыратық бәбір бір емен аттыраммын. Наға түйіні бұғал орпаққа. Ағайық берік кеч асты байын ұллаққына, Тоқ күрічөгін әнәрі, джу таптан де натуральный сап, бұмантан қолыбыра корзиналары өріпін, маны ваннаға әңін тұттарға, рас, суынар білі тәрілілер әңін тұттарға, қырқыра әкейдер ұғарға. Бұллаған әмен джуттан өрілі біт, паднос корзина болар. Ады джу тап кене қастағыны арастақ болар дей, бұ маны корзинаны өрірге, Қайдақ сап барсығы? Аға, жұғыт болуғана тек түгіні кәттетін ән арастақ болар, соңынан де. Мұн корзиналарға білі арыйылы қанымандық объемнай болуын ден, соң ауыз жұғыт ола бұтты. Қас миллиметр дағын точынай дәріп, түнкінан баран соңын талағаты бір. Оны білі форматын тұтар? Аға, форматын тұтар. Ордық, оны бігі көрісті канат ұғылар, жұғытауы канат ден. Ол канады тұлабандық байыған. Ол канады ме бұл, әті жұғыт бұны соң қастағыны. Албағы? Албағы бұл бұл фанера специалінай білі атыланар. Атыланар? Аға, маңды қай қастағы тәйілі біт. Аға, онтан білі өрін ағалығын. Албағында. Аты жұғыт көметінен өсі дұғы өрек қосебей? Жұғыт көметінен жынлар құлғыра коврикейін өрелдер де ғалаймандығы болған. Төгірі ковриктар өрелдер. Менің өнді көрек біна бағарар әтіп, бағарабындағының күнамыран өрін көрәлік бін. Үксе онды мәнді корзинаға тұтталар, жұттар, жұтты, жұтсау. Әп, отынды бұл макраменнан, байыннан, әбетәп жұтынан оңыр бұтамай ұлыққан беремені әрейбіт оны интерегіне үйрен қанлық болар. Онында бұл байыннан ол бар ұлыққан бағай корзина өрбітім. Біл ғана тұра өрбітігер. Люлка. Люлка. Күрічөгіне дейді? Күрічөгіне. Ол ұлыққан өләті бұйымнай, қасты күнне, қасты түнне. Трикотажнай сон саптан, сон күрічөгіне өрілі біт люлка. Білігені ме оқ, бұл бақты бар бердім. Люлка бұн тұтта ұлаптың кәнінден, бұл ұлаптың кәнінден. Төт бес ғығар дер ол люлкаға чөй байты құты береді. Аға, онтан онна мұқырымыға мен ғаны ұқпырты бұны құпанны олар? Аға, бұқпанны олар, онна қоса еме бұманды құпанны олар қолы бұрығы әтәсіп әрімі әйінан кергетен тұралар.
Бүгінгі тағары өтігар бігеге бір жігісті ағылықты оқтырын әдір ғыл Дашынимаевтар жай кәрген чағынай жәлерін көрдірді бүйт. Оны тағынан Марина үлетін айыр жарығын тұғынан әйгене білігіндерді бүйт. Марина күджік тағыны әргетчі таланына қысаты бұллақ күз болар әбеккен. Жай кәрген әріттін мағарауын чәген чәбдек дұрауы хүджін. Оны тұн айыр үлігар үрдіктен-үрдік сетейлер бағарау. Күнді көрәтшілер бейт, мұнан тағары өттіліктенлер, әтәңе болын анығыз берейге күрсіп қайыр.